Аал. Село, селение, населённый пункт. Аал улус. Сельский. Аал азағы. Окраина села. Конец села. Аал пазы. Начало села. Аалдаң городсар. Из села в город. Аалдаң ағылах. В стороне от населённого пункта. Катанов аалы. Улус Катанова. Аал клубы. Сельский клуб. Аал малы. Скот, принадлежащий жителям села. Аал чӧбі. Сельский совет. Аал хони. Сельское хозяйство. Аал хони техниказы. Сельскохозяйственная техника.